Mahaki Louminnasibu, Nungsiba Loyana Pizeb, Mahaki Louminnasidamak, Perfume Haiba Amasung, Firol Luna Nanda Sepa, Nungsiba Loyana, Mahaki Louminnasina, Takibu Mafum Aduga, Ising Takba, Mahaki Louminnasidamak, Sinya Sengna Tamba, Mahaki Louminnasigi Tampak the Kok Tam Lega Pot Haba. Mahaki Louminnasida S.A.W.gi tauba amasung sanaba. Nungsirab'i ichilinausing ngasidi akhoi punna matau karamna mapuroibana mahaki Louminnasibu nungaina thamgani haibagi matangda Ngamnasi. Haizarkadoriba tifsing asi sijinnarabade matai manau yamna nungaigani amadi Kaina toinaba thokloi Inshallah. Hojik nasana hangbiro Nahaki Louminnasida thabaksing asi taubra taudrabade ngasidagi haubiro Hojik khangminarase Nahangna chat thoktrinaida Nahaki Louminnasigi laibab chuppiba Nahaki Louminnasina narakpa matamda yengsinbiba. Nahaki Louminnasida Nungsiba fongdokpiba. Nahaki Louminnasigi mari mata amasung imung manung amadi mamanabisingbu ijjat tawbiba. Nahaki Louminnasina tawzaribu khuding adubu tawbimal utpiba. Nahaki Nupi na thong thakpa amasung nahangna chabada asoiba thidaba. Nahaki Nupi na karigum wahang paukhum tawraklabadi sabar tawba. Nahaki Louminnasina kappa matamda pirang sing taithokpiba amasung themjinbiba. Nahaki Louminnasigi asoiba thidaba. Nahaki Louminnasigi maithong ubada momon nokpa. Nahaki Louminnasibu Nungsiba mingau kaubiba mahangna pamliga moong aduda. Nahaki Louminnasibu Nungsiba Loyana Pizeb. Nahaki Louminnasidamak Perfume Haiba Amasung Firol Luna Nanda Sepa. Nungsiba Loyana Nahaki Louminnasina Takibu Mafum Aduga Ising Takba. Nahaki Louminnasidamak Sinya Sengna Tamba. Nahaki Louminnasigi tampak the kok tam lega pot haba. Nahaki Louminnasida S.A.W.gi tauba amasung sanaba. Nahaki Louminnasina Allahgi ibadat taubada Mahaki mateng taubiba. Nahaki Louminnasida thazba thamba. Nahaki Louminnasina Yumgi thabak taubada mateng taubiba.